Hei te pō nei ka tū te tangata e whakapaetia ana mō ngā parekura e rua i Nōwei ki mua i te aroaro o te kōti. E 93 ngā tāngata i mate i ēnei parekura nei, ko tētahi he tārukenga ki te pū, ko tērā atu he parekura ki te pahū. I te whenua o Nōwei te tira whakangahau o Moana Maniapoto, e karangahia nei ko Moana and the Tribe i te wā o te parekura. Kātahi anō rātou ka wehe atu i Nōwei, engari i mau ake rātou i a mātou i te waenganui pō i te whenua o Tiamani. Ko te whenua o Nōwei e poroporoaki ana, e whakamahara ana hoki i ngā mate 93. I ngā rohe katoa huri noa o Nōwei te iwi e tangi mōteatea ana. I tēnei hui taurima a Moana Maniapoto me tana tira e kīia nei ko Moana and the Tribe. It was one of the most difficult things to sing it. It was very hard. I tōna tikanga kia tū a Moana mā ki tētahi hui whakangahau, engari i whakakorea i runga i ngā parekura nui ki te whaitua matua o Oslo me te tārukenga ki te moutere o Utoya. We did a few songs and kind of I guess represented, you know, Māori and New Zealand and tried to think of something that we could say that was appropriate because it was a terrible tragedy and, and not just one for Norway but for all people, you know, we, we all feel it. Ahakoa i tawhiti a Moana me tana rōpū i ngā wāhi o ngā parekura, i rongo tonu ai rātou i te mamae o te motu. Everyone was in shock. Um, we went down to the festival grounds and, uh, you know, it was just people wandering around pretty dazed, really. Inā pō i wehe mai ai rātou i te whenua o Norway, kei te haere atu rātou ināianei ki Taiwan. Engari i tū rātou inā pō ki Tiamana, te wāhi i mau ake rātou i a mātou. Ka tūmeke, ā, ka hūngeingei, ā, ka āta whakaaro mō ā tātou tamariki, heoi anō ka āta whakaaro ake ki te hinengaro pōrearea o tērā poko kōhua rā. Ko te mea ohorere rawa atu, koinei tētahi o ngā whenua mauri tau, rangimārie hoki o te ao. Also positive and then it just kind of went oof. Ka maumahara tonu ahau ki te whakaiti, ka maumahara tonu ahau ki te, ki te waimarie, koira te otinga atu mō mātou, he hiki, he kawe, he, he kōkiri tonu i te kaupapa kei mua i te aroaro. Kia mutu te mahi ki Taiwan, ka hoki mai a Moana me tana iwi ki te wā kāinga. See ya! Bye! Irina Smith, Bye. Te Karere.